Malawi Today. Pena tsoka likakukakamira limakhala lakukakamira basi. Taonani zimene zawachitikira achimwendo banda pamene mmodzi mwa anyamata awo amaopseza Frank Chiwaya amene adawapereka ku polisi kunena kuti iwo amafuna kuwapha. Ndi kunabwera mnyamata mmodzi amene amawaopseza kunena kuti zimene anapanga si zabwino. Tamverani mu audio imeneyi kuti mumve zimene amaopseza. Ambia utala muri bwanji bodi kuti nokho ndani ino mwangu aline chiwandatu Frank. yes Iniyo ndina habari yathu sumungabire kuwamangisa chimwendo mulawitsa mava iniyo kuwamangisa chimwendo nkhani now being recorded. iniyo kuwamangisa chimwendo chifajani pode mujipipire mbo pode jipi ukambo mangaji ngati iniyo mujandana zikati makapileke mbale wanu wanye uri akama gidiyo makona musero mkwani mbanja aindiana makolo umuzi wayanganira kwa mangisa useru fajani cha iniyo makwaja iniyo mwambana jani utenga nukuzani mupageli kodi zimene nukuzani mupageli kodi mava zimene nukuzani mupageli kodi sinandolalata kumazanipseza mtima uri wamangisa mbale wanga iwe wari wanena kuti iwe chimwendo anakafuna kupha wawana ndi kupolisi zikwiza na banje tiyankhane mwabwino apa zaulemu zikane wenkwazi ziti patali kodi ile sikiranganya kuti ase zinthu zachani iwe ungoyankhula zimeneneyo ukumapoint imene wanibira fo aliyobusa ubangadi kadopa usiya uwuza mna kuona nawo usiya ifai feso kuno mulaki no chipani divi nabwe ali kodi chipani yawo je kumulaki no ndibale ku party divi nabwe ali muzame mune mugambira nawo ndinanga so leba district so kuti ndiyaso atala nani ponda komalai fande kuponda atezeze ngala ndana una misono awona nze mutana kumenyadi nende kumenya life right bangali kodi zimenezo uza mna mandali ayo ine ndilipo amaverable uya kulepa wangu follow bangali kodi ame bangali kodi ngiyamka ndilembia ando ipaye anda kumba wakambirani wakayeni ine numvetseratu